Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 6 akan menampilkan video yang berjudul Pelayanan Resep Obat Batuk. Jangan lupa ditonton ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat masuk. Selamat sore Ibu, ada yang bisa dibantu? Iya dok, anaknya nyong minggu wingi wis periksa nang kene, tapi waktu bae dok kepimen dok. Namanya siapa Mbak? Namanya Wiwit dok, Umurnya? 13 tahun. Terakhir berobat kapan ya? Diraya nok. Pas terakhir gue tanggal 12. 23. Keluhannya batuk sama flu ya? Minggu lalu. Sekarang keluhannya apa? Saya nggak di batu ketok sih, bila kita wis mari. Oh, tinggal batuknya aja. Ki duduk corona ya dok, soalnya lagi musimnya corona, gigi-gigi anak corona bae, kayak puyeng dok, wedi anaknya yang kena corona. Mama tuh ngomongnya korona boy. Ya kan, wedi no, kepiye sih? Sebelumnya minta maaf ya Ibu. Mbak, apa Mbak Wiwit ini pernah pergi dari luar kota? Ora kok. Oh enggak. Terus merasakan demam atau sesak nafas kayak gitu? Sesak nafas tak enggak? Oh, sesak nafas enggak. Apa di lingkungan wilayah tempat tinggal Ibu juga ada yang terpapar dengan virus corona? Ora dok. Oh iya. Berarti Mbak Wiwit itu aman dari corona gitu. Kalau masalah batuk, tenggorokannya gatel kan tadi panas gitu kan. Gatel men dok. Panas gitu kan. Itu Pas dong Apa? misal bengi-bengi gue gatel men. Oh iya. Itu peradangan karena minggu lalu di sini keluhannya batuk sama flu. Jadi batuknya masih gitu kan. Bentar ya Mbak, saya mau nulis resepnya dulu. Wiwit siapa? Wiwit Murti Aprilia. Wiwit Murti. Ini ya Ibu, nanti tolong ditebus di apotik Oh iya dok. obatnya sih. Makasih ya dok. Ya, sama-sama. Nok. Selamat sore Ibu, ada yang bisa dibantu? Ini mas, nyong tas periksa teori resep saking dokter Bayu. Oh, resep dari dokter Bayu ya Bu. Iya. Bentar ya Bu, tak cek harganya dulu ya Bu. Iya. Mak, itu siapa ya mak? Ibu ya ini kurang. Pengen tuh mak. Tunggu, kurang mas itu. Oh, kamu manis. Resep dari dokter Bayu atas nama Wiwit ya Bu. Harga resepnya 150.000 Ibu. Tunyun duitnya dari 80 mas. Nih misalkan cukupnya separuh pimen mas. Ora Oh, apa-apa. mau diambil setengahnya dulu ya? Iya. Boleh. Bentar ya Bu, tak cek Iya. harga lagi ya Bu. Silakan Ibu. Kalau mau diambil setengahnya nanti harganya 75.000. Oh, 75 ya mas. Maksud mas, tak cukup tuh teh. Oke mas, teh pas. Uangnya saya terima ya Bu. Bentar ya Bu, obatnya tak siapin dulu. Silakan Iya. ibunya duduk dulu. Iya mas. Resep atas nama Wiwit. Iya mbak. Ya. Perkenalkan dulu, nama saya Yuli, apoteker yang bertugas di apotek sini. Iya. Ya, ini saya mau mengkonfirmasi resepnya dulu Ibu ya. Resep atas nama Wiwit Murti, Iya, umur 23 tahun. Iya saya. Alamatnya Desa Kalimati, RT 2 RW 4. Iya. Ya. Ini Mbak Wiwit dapat obatnya ada 2 macam. Yang satu buat obat batuk, yang satunya obat peradangan. Ya, diminumnya sehari 3 kali, pagi, siang, malam. Dia bisa makan apa sebelum makan? Iya, obat ini diminum sesudah makan, dua-duanya sesudah makan. Berarti pinter luinan ya? Iya, habis makan sehari 3 kali, pagi, siang, sama malam. Gitu. Ada yang mau ditanyakan? Pantangannya apa mbak? Emen aja. Oh iya, ini kan berhubung batuknya udah lama ya, udah Iya, seminggu udah lebih gatel. ya. Nah itu mungkin karena makanya jorok.
makan es, ya, Wah, cuman es bener. makan es, seblak, pedas-pedas, gorengan. Nah, itu bisa mempengaruhi batuknya nggak sembuh-sembuh juga. Ya, lebih baik dikurangi dulu yang makanan seperti itu ya. Ya, ini ibunya tadi mintanya separuh ya. Iya. Nah, berhubung ini obat batuknya itu golongan narkotika, jadi ini saya kasihkan kopi resepnya. Nanti buat nebus separohnya di sini lagi. Iya. Iya, jangan di apotek lain ya. Karena ini obat narkotika harus ditebus di apotek yang menyimpan resep aslinya. Iya. Di apotek sini lagi. Gitu. Obat batuk ini efeknya ngantuk. Jadi kalau Mbak Wiwit sudah mulai minum obat ini, sebaiknya jangan berkendara dulu. Hindari aktivitas yang berat. Kalau bisa di rumah aja dulu sampai benar-benar pulih dan sehat kembali. Ada yang mau ditanyakan lagi? Cukup jelas, Mbak. Ya. Oh iya, Mbak. Ini saya kasih masker ya yang buat sakit, buat yang sakit. Ya, diusahakan kalau sakit itu pakai masker biar nggak menular ke yang lain. Berarti kan langsung Iya, dulu, Mbak, ya, Mbak? langsung dipakai aja biar ibunya nggak ketular juga. Tunggu. Sekarang kan lagi ungsumnya itu ya virus-virus itu. Iya. Heeh. Jaga kesehatan ya. Kalau bisa minum suplemen, banyakin minum vitamin atau makanan yang bergizi. Vitamin apa, Mbak? Vitamin C atau vitamin E buat kekebalan tubuh aja sih. Itu. Iya. Ya. Itu resepnya kalau bisa disimpan ya, Bu ya. Iya. Ojo lalen-lalen, Oma. Iya, Iya. orang. Makasih ya, Iya, Mbak. sama-sama.